Nos ta liber ora nos ta konvensí ku e bon ku nos a hasi no ta keda destruí. Minister riba e tema di lokual tabata Rijkswet, un rato pasá bo a habri ku un quote, un anekdota di Libertador Gilberto Francois Cruz. Pero tambe ta tin otro anekdota, materialismo vense idealismo. Hopi hende ta preocupa cu si e Rijkswet aki, binimento di e Rijkswet aki, si e even haya aprobacion di Parlamento y di Tweede Kamer, cu esaki ta mina nos autonomia, un lucha cu fervormente Minister su tata a lucha p'e. Si. Ami no ta di acuerdo cu e ponencia cu e acuerdo aki ta bay mina nos autonomia. Mi ta kere cu un gobierno responsabel ku ta stima e pais aki mester sigurá ku e futuro di henter nos pueblo, di generashonnan di generashonnan, wòrdu sigurá. Ku e akuerdo aki nos, kiko ta e reafirmashon i kompromiso ku nos ta hasi? Ku nos no kier, Marco, yun gobièrnu di loko, ladron, korupto bin perhudiká e destino y e futuro di nos pais. Pone tur esey na riesgo atrobe dor di mal maneho di un gobierno di Aruba. Nos nos ta bay sigura cu e acuerdo aki cu tur gobierno cu bin mester cumpli cu e regla y normanan di bon maneho financiero, di bon gobernacion pa niun por pone e futuro destino di e pais aki atrobe na riesgo manera cu el a pasa den pasado. Pero, Minister, e E akuerdo aki no ta manera di pone un budget recht ora riba dos wiel ku Hulanda ta haña mucho zeggenschap e ora ei pa determiná kiko ta hasi ku e budget di pais Aruba. Pero ami respetuosamente no, respetuosamente ami ami no ta di akuerdo pasobra si bo wei ta kaba nos tin nos ta tin nos tin CAFT ta supervisá nos, nos ta bou skrutinio kontrol kaba pa un par di aña. Anto kiko bo tin hende ta wei ta regla, tin wei tin hende ta wei ta e exigencianan di Hulanda of e normanan ku ta ku ta wordo acorda banda banda como un muraya. Un bon gobierno y mi mester bis'é mi mes nos gobierno mi ta considera un bon gobierno ta mira e reglanan aki no como un muraya pa desaroyo, sino nos caminda pa impulsa e desaroyo. Materialismo a vence idealismo si of no? No, ami ta kere cu juist pa, ami ta kere cu materialismo, materialismo ta loke a pone Aruba na peliger. Materialismo a pone Aruba na peliger. I ta dor di idealismo e akuerdo aki ta bin pa salba e idealnan pa kual nos pais ta para p'e. I loke loke nos ta para p'e, i mi mi ta mi ta pensa riba mi mi tata, mi no por papia p'e, ohala ohala loke mi bisa hasi honra na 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 su memoria, Mi ta kere ku preservá un mihó destino pa nos pueblo den e mundo moderno aki ku ku nos ta biba aden, hasi honra na nan na nan legado, pero obviamente nan a laga un pais atras, manera ta bisa, bo mayornan ta lanta bo no pa bo kopia nan, sino pa bo kana bo propio kaminda, tuma bo propio pasonan. Tambe, obviamente, bida ta lanta i kai. Tin momento ku lo bo kai, pero importante ta pa bo lanta bèk. I Aruba a hera kai permanentemente, pero nos a lanta. Para riba nos pia. Nos a sigui. Nos a cumpli. Nos a impulsa un desaroyo. Nos a scapa nos pueblo. Y p'esey ami si loke kere cu ta tin momentonan cu materialismo, no tin bon materialismo ni mal materialismo, pero mal materialismo a pone idealismo na peligro.